Чӑваш Енри 40 ытла предприятире 100 000 тӗрлӗ электротехника хатӗрӗ кӑлараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗринче ҫӗршыври энергетика тытӑмӗнчи чи паллӑ пӗрлешӳ ертӳҫисем пулса курчӗҫ. Хӑнасем вырӑнти пӗрлешӳсем тулашран килекен япаласене хамӑр патра кӑларнисемпе улӑштарас туртӑмпа ӗҫленине палӑртрӗҫ. Ҫӗршывӑн, регионӑн ҫирӗп аталанӑвӗ тата ҫынсен ырлӑхӗ энергетика тухӑҫлӑ та шанчӑклӑ пулнинчен нумай килет. Ҫапла вара энергетика хальхи экономикӑн чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ отраслӗсенчен пӗри шутланать. Шупашкарти «Динамика» пӗрлешӳ нефть, газ, электроэнергетика, промышленность предприятисем валли тӗрлӗ оборудовани кӑларать. 26 ҫула яхӑн ҫирӗп аталанса пыракан пӗрлешӳре 300 яхӑн специалист вӑй хурать. Вӗсенчен кашниех производствӑри темле кӑткӑс тӗллеве те татса пама пултарать. Пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсенче тӑрӑшакансем инҫете тухса ҫӳремесӗрех ҫемьесене укҫа енчен тивӗҫтерме майсем пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Кунта хатӗрлекен таварсене вара Раҫҫей, Иран, Ирак, Ангола, Польша пӗтӗмпе 30 ҫӗршывра хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗршыври энергетика тытӑмӗнчи пӗрлешӳ ертӳҫисем Чӑваш Енри ытти предприятисене те ҫитсе курчӗҫ. Тӗп тӗллев унчченхи хутшӑнусене вӑйлатасси, ҫӗннисемпе килӗштерсе ӗҫлеме пуҫласси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.